At the beginning, mi mamá siendo residente, my mom was a resident. Ella vivía en Santo Domingo. She lived in the Dominican Republic. Y sellaba el pasaporte. She was sealed y a veces passport. Tenía que hacer entrada. She had to come in. Y un día ella me llama. She calls me one day. Y me dice, decidí says, I decided cambiar la residencia por una visa. To change the residency ya for no a visa. Quiero más residencia. I don't want any more residencies. Y yo, mami, ¿tú estás segura? I said, mom, you cuando sure? Tú estés viejita, tienes que venir para acá para que los médicos te atiendan. And no, you no, no. See a doctor in the US. Yo no quiero más visa. I don't no quiero want más any residencia. More residency. Y se fue allá al consulado. And so she goes to the consul para entregar la residencia. To surrender her residency. Y me llama. Then she calls me. Y me dice, te va a llamar el consul. She says, the consul is going to call you. Y tú le vas a decir al consul. You're going to tell them que yo vivo contigo. That I live with you. Y yo le dije, ¿qué? I said, what? Pero tú no vives conmigo. You don't live with me. Sí, pero tú le vas a decir. But you're going to tell them. Te equivocaste, mami. I said, mom, not happening. No te van a dar ninguna visa. They're not going to give you that visa. Porque yo me enamoré de Dios. I'm in love with God. Y yo no voy a mentir por ti. I'm not going to lie for you. Usted no vive conmigo. You don't live with me. Llame una familia de esa en conversa. Y diga que usted vive con ellos, conmigo no. Call somebody else, but tell them to, porque el que vive you, conmigo the one who lives with me, se llama el Rey de Reyes, the King of Kings, Señor de Señores, the Lord of Lords, que está entronado en esta casa. Enthroned in this house. Me le eché de enemiga, Lesi. She became my enemy. ¿Cuántas veces? How many times? La familia quiere your family que tú mientas wants you to lie for them por agradarlo a ellos, just to please them, que tú hagas cosas and do things, que le permitas cosas, allow them to do things en tu casa, in your house. Y yo quiero decirte, madre que estás aquí, mothers in this place, que la madre ama con todo el corazón. Mothers love wholeheartedly. El amor que más se parece al de Dios es el amor de una madre. A mother's love is closest to God's love. Pero que tu amor por tus hijos nunca sea más grande que el amor de Dios. But don't love your children more than God's love. Cuando tú amas a Dios y le temes a Dios, when you love God and fear God, es duro tú ver la puerta. It's hard to see the door. Cuando se abre, when it's open, y los hijos salen, your children leave, porque no quieren honrar tu casa. They don't want to honor your house. Porque no quieren obedecer a Dios. They don't want to obey God. Tu corazón se desraiga. Your heart is shredded. Y tú dices, ¿dónde irá mi pequeñito? You say, where's my young one going? ¿Dónde comerá? Where will they eat? ¿Dónde dormirá? Where will they sleep? ¿Qué peligros correrá? What dangers will they face? Pero cuando te vas de rodillas, but when you get on your knees, tú dices, yo no quiero perder a Dios. I don't want to lose God. Porque si yo pierdo a Dios, if I lose God, él es joven muerto. You're a dead man. Ella es mujer muerta. You're a dead woman. Pero si Dios permanece conmigo, if God stays with el me, ángel que acampa the angel that camps alrededor de los que le temen al Dios, fear God, también lo defenderá a ellos. Defend them as también well. Lo guardará a ellos. Will guard them as well. Mi hijo puede dormir ahí en el cuarto con la novia. Sure, my son can sleep in the room with his girlfriend. Ay, eso no es nada que mi hija tenga una novia, un noviecito y duerma ahí. That my daughter has a boyfriend. Diga conmigo, over. ¿Cómo? Really? ¿Donde Dios habita? The place where God lives. Pero es que yo amo tanto a mi hija. I love my daughter so much. Y yo amo much. Tanto a mi hijo. Well, I love my son so much. No lo entiende, que si yo no se lo acepto, se me va a ir. See, if I don't accept it, my son's going to leave. Ahí digo yo que se vayan todos. I say, let everybody menos leave. El Espíritu Santo de but Dios. Not the Spirit of God. Que se vayan todos. Let everybody walk menos out. El Espíritu Santo de Dios. Not the Spirit of God, though. Que mi mamá llegó de visita. Well, my mom is visiting. Y trajo la videlcita del camino del Guadalupe, la María. A virgin saint. Ay, la pobre viejita. ¿Y cómo yo le digo a la viejita que no la puede poner en la esquina de su cama? That she can't place the statue at the edge of her bed. Porque ella no lo va a entender. She's not going to understand. Ay, hombre, solamente unos días que ella va a durar aquí. A few days. Está bien, mami, pon here. Tu cosita ahí en la esquina. Okay, mom, place your idols there. Haga conmigo la balanza. Stay with me, the scale. ¿A quién tú amas más? Who you love more? Yo escuché al pastor Juan Carlos Harrigan. A pastor once said. Que eso marcó mi vida. And this marked my life. Porque es lo que yo siempre digo. I always maintain the same que thing. Todo lo que tú pones primero que a Dios. Whatever you place before God. Todo lo que tú amas más que a Dios. What you love more than God. El diablo tiene derecho legal de destruir. The devil has legal right to destroy. Pero cuando yo amo a Dios, but when I love God,
Él me va a proteger los míos. He protects my loved ones. Cuando yo honro a Dios, when I honor God, Él me va a proteger los míos. He protects my loved ones. Porque es duro. It is hard. Que un ser amado se vaya de tu lado. For a loved one to walk away from you. Pero nunca será más duro. But it will never be harder. Que vivir sin él en tu vida. Than to live without God in your life. Y yo quiero hablarle hoy. Allow me to speak today. Ámenme. Love Pero me. Pero eso fue lo que Dios me dio. But this is what God put on my heart. A esa suegra que no tienen temor de Dios. To those mothers-in-law who have no fear of the Lord. Que quieren destruir la vida del matrimonio de su hijo. Who instead want to destroy the marriage of their son. O de su hija. Their daughter's marriage. Porque son egoístas. Because they're selfish. Y creen que parieron algo que le pertenece. They think what they birth belongs to them. Y como ya están solas. And because they're alone. Fracasadas. And they're failed. Quieren romperle la relación al hijo o a la hija. They want to destroy their daughter or son's relationship. Porque quieren que la hija termine sola they como ellos. They want the daughter to end up alone like her. O quieren her. Que el hijo sea nada más pendiente or a ellos. Or the son to only look after her. Yo quiero hablarle a esas cuñadas. I want to speak to the sisters-in-law. Selfish sisters-in-law. Que creen que lo del hermano le pertenece. Who think their brother Usted se equivocó, Dios no casa tres, Dios casa dos. God marries two people, y si usted tiene su marido, exíjale a su marido lo que usted le está exigiendo a su hermano. And if you got a man, no sea egoísta porque usted está sola. Don't be selfish y quiera controlar la vida del hermano. Don't try to tell your brother Cuando usted what to tenga do. Un esposo, When you got a husband, usted no va a querer que la cuñada se le meta a la casa a decir las cosas que tiene que hacer. Sister-in-law telling you what to do. Por eso yo bendigo la vida de mi suegra. I bless my mother-in-law. Que tiene una vida entera con el flow. She spent her whole life with her husband. Y todos los nueros la aman. Everyone loves her. Y yo que soy la única nuera. No, somos dos nueras. There's two daughters-in-law. La amo por las dos. I love her for both of them. ¿Por qué? Why? Porque ella entendió. She understood. Que cuando ella no está, yo cuido a su hijo. When she's not around, I look after her y son. Y se lo tengo lindo y contento. And he's happy and good looking. ¿Y qué vale la alegría de una madre? What's a mother's joy? ¿Cómo usted se goza viendo a su hijo lleno del poder y See el temor de Dios? Your son full of love and the power of God. Sin embargo, la abuelita del pastor que no le servía a Dios. But the pastor's grandmother who ella didn't decía, God, por esa mujer él se convirtió. She used to blame me because for y se him metió becoming esa a Christian religión. And blame me for him becoming y vino a Christian. Aquí a tumbar todo el mundo. And she came here to take down everybody. Si usted tiene hijo, if you got children, usted no es dueño de la vida de sus hijos. You do not own those children. Usted está para aconsejar, you're here to counsel, para reorgultir, para ministrarle el temor a Dios. The fear of God. Pero ellos toman la decisión con quién quieren estar. But they choose who they're gonna be with. Si hay alguien que se está acercando a su hijo. Somebody's coming up to your son. Y usted ve que no le conviene. And it ain't good for them. Órele a Dios. Pray to God. Porque usted no es Dios para saber si esa es la mujer que él merece o no. You're not God to know that's the woman that's gonna be their spouse. Mi mamá. My mother. Le decía a mi hermano. Would tell my brother. Cuando mi hermano llevaba una novia a la casa. Whenever he brought a girl home. Y la novia se iba. And she would leave. Mi mamá se paraba. My mom would stand. Y le decía a mi hermano. And tell my brother. Esa no es la mujer de nosotros. She's not our wife. That's not the woman for us. Ninguna fue la mujer de ellos. None of them were the woman for us. Mi hermano murió soltero. My brother died single. Mi mamá murió sola. My wife died, my mother died y alone. Mi hermano, and my brother, todo el tiempo vivió con mi mamá. Always lived with mom. Nunca quiso hacer un hogar. He never wanted to form his own home. Porque ella sabía. She knew. Cómo moverlo. How to manipulate him. Aunque él decía que era fuerte. Though he said he was strong. Qué lindo es. But how beautiful it is. Usted ver a su hijo feliz con la mujer que ama. Happy with the wife God chose for him. Usted ver a su hija feliz con el hombre que ama. To see your daughter happy Cuando with yo the le doy man consejo de you. Matrimonio, de noviazgo a mis hijos. When I had a dream yo soy about más fuerte con ellos que con la pareja. I'm stronger with my son than with their spouse. Y siempre digo no apoyo lo malo. I say I do not stand with wrong. Yo soy la mejor suegra del mundo. I'm the best mother-in-law in the world. Si no pregúntele a Alejandro. Ask Alejandro. ¿Por qué? Why?
La gente ha perdido el temor People a Dios. Have lost the fear of the Lord. Y cuando su hijo se casa, and when the son gets married, usted no the daughter, pierde, usted gana. You don't lose, you gain. Porque hay madre, mira Georgina, cuántos varones. Look at Georgina, how many boys. Y el día que Angelo se case, when Angelo gets married, Georgina no va a perder a Angelo. She's not losing Angelo. Va a ganar una hija. She's gaining a daughter. Aunque una suegra como Georgina, yo la voy a domar. I will dominate a mother-in-law like Georgina. Tame her. Porque la hija que ella no pudo parir físicamente, the daughter she could not birth naturally, Dios se la va a traer a través de sus hijos. God will bring her through the children. O sea, usted no está perdiendo un hijo. So you're not losing a son. Usted está ganando una hija. You're gaining a daughter. Los padres de mi esposo. The parents of yo soy my el que, la que sé el día de su cumpleaños. I know their yo soy la que estoy pendiente a lo que necesitan. I watch over what porque they mi esposo anda en el aire que a veces my no se acuerda ni dónde está parado. Is clueless about where he no stands. Sabe ni el día de su cumpleaños. He doesn't know their no birthday. Sabe ni el día de mi cumpleaños. He doesn't know my birthday. Yo sé el día del cumpleaños de sus hijos. I know his kids' birthdays. Porque eso es lo que hace una mujer. That's what a woman does. Que ama a un hombre y le teme a Dios. Who loves a man and yo no vine God. A ser enemiga de la familia de mi esposo. I should have been enemy yo vine to his family. A ser familia. But I'm family. Y le penetré al corazón. And I brought it to the heart. Y aunque no quiera, me tienen que querer. And if they don't want to, they gotta like me. Porque me le metí allá. See, I got into them. ¿Por qué? Why? Porque si yo lo amo a él. If I love him. Yo tengo que amar del vientre que él salió. I gotta love the womb he came out of. Y el yo ver la doña sonreír. And to see the mother-in-law laughing. Me llena de alegría. It brings joy. El otro día me frustré. I was frustrated the other day. Porque la quería sorprender con un juego de habitación. I wanted to surprise her with a bedroom set. Y las cosas no se dieron como yo quería. It didn't work out as I expected. Y yo estaba frustrada. I was frustrated. Esa idea no vino de mi esposo. That was not my husband's idea. Esa idea salió de mi corazón. That was my idea. Porque ella siempre tenía ese sueño de tener una cama grandota. She always wanted to have a big bedroom set. Y se le cumplió el sueño. And the dream came y aunque las cosas no salieron como yo quería, it didn't work out the way I thought it would. Ella está contenta. She's happy. Y el yo verla contenta, and to see her happy, sé que eso alegra el corazón de mi esposo. If it makes him happy. Y la gente tan egoísta, people are selfish, que cuando ve la suegra ve una bruja con una escoba. They see a mother-in-law, they see a witch and a broomstick. Pero a veces la suegra es verdad que llevan su escobita. Yeah, it's true. The mother-in-law sometimes do have a broomstick. Pero quítale ese cuobo y hágala libre. But set her free. Porque lo único que libera. The only thing that sets free. Es el amor de Dios. Is God's love. Es el amor de Dios. Is God's love. Cuando tú se lo transmites a alguien. When you impart to them. Entonces. So then. El significado bíblico de la palabra honra. The biblical meaning of honor. Deriva del hebreo kavod, comes from the word kavod, que indica gloria, which means glory, honrar a Dios, to honor God, y a los padres, and the parents. Por ejemplo, implica alabar, estimarlo a través de la obediencia, to praise and respect through obedience, el respeto, respect, la admiración, admiration, y la retribución, and retribution. Ahora voy con los hijos. Now let's go for the children. Hay madres que hoy there are mothers who today no han recibido ni una llamada de sus hijos. Have not heard a voice of their kids. Hay madres yet. Que no reciben ni una honra. Mothers who get no honor. Ni una rosa hermosa como me trajo Ruso. Not even a rose like my grandson brought. Ni siquiera la llaman, se le olvida. There's no call, nothing. Pero ¿sabe lo que sucede con esos hijos? You know what happens with those kids? Que llaman, insultan a sus madres. Who come and insult their mothers. La deshonra, le faltan el respeto. Dishonor, disrespect their mothers. Que no pueden prosperar en nada. They prosper at nothing. Y todo lo que hacen les sale mal. Everything they do does not work out. Porque la Biblia nos enseña. The Bible teaches. Que debemos honrar a nuestros padres. We ought to honor our no, parents. Que yo no honro a mi madre porque ella nunca fue buena well, conmigo. My mother was never good, so I will not honor her. La Biblia no dice eso.
That's not what the Bible says. La Biblia dice que honra a tu padre y a tu madre. Honor your parents. Y tendrás la largura de vida. A long life. Y serás prosperado. And you'll be prospered. Pero la gente hoy, people today, se están muriendo jóvenes. Are dying young. Porque no respetan ni honran a sus padres. They have no respect for their parents. No prosperan en nada. They prosper in nothing. Todo les sale mal. Everything does not work porque out for them. Tienen deshonra hacia los padres. There's dishonor towards their parents. La Biblia no me enseña, mi honra a tu madre que buena. It doesn't say to honor your good la mother. Que te amó toda la vida. Or the one who always la loved que te you. Da todo lo que tú quieres. Who gives you all you want. El padre que te concedió the el carro último modelo. Who gave you the latest vehicle. Honra al padre y a la madre. Honor the father and the mother. Y es el tiempo de honrar los This padres y las madres. The mother and father. Jóvenes dentro de la iglesia. Young people in the todavía church, faltándole respeto a las madres. Who disrespect y quieren their mothers, estar en la danza. And want to y dance. Quieren estar en multimedia. Y quieren tocar instrumentos. Si usted no honra a su padre y a su madre, usted no honra a Dios. If you do not honor your parents, you do not honor y todo God. Lo que hace fracasa. And you'll fail at everything you do. Porque son leyes que Dios instituyó. They are laws that God established. Pero el hijo. But the son que ama, que respeta, que honra, who honors and respects, yo nunca he visto, I never seen ni he escuchado al pastor faltarle respeto, or heard the pastor disrespect a su madre, ni a su padre. His parents. Nunca. Never. Ni cuando era inconverso. When not even was an unbeliever. Fue tanto así. It was so much so que mi mamá me enseñó, my mom taught que el hombre que es bueno con la madre, the man who's good with the será mother un buen esposo. Will be a good husband. Y cuando yo vi cómo él se llevaba con su mamá, when I saw how he got yo dije, with his mom, este es el mío. I said, this is my man. Porque también a mí, because also me tratará bien. He will treat me te right. Di un código, mujer, que estás ahí. Women, that's a code for you. Mejor visualiza. Visualize. Como el hombre trabaja y trata a la mamá. How man works and como la mujer mom, trata a sus padres. How the mother treats si es una parents, reverde malcriada. If she's rebellious, si es un rude, irrespetuoso. If he's disrespectful, sácale los pies. Get rid of them. Corre por tu vida. Run for your porque life. Si no honra la que lo parió con if dolores, their mother, no te va a honrar a ti. They won't honor no you. Te va a valorar. They won't value no te va a respetar. No te va a tratar con amor. Porque si una mujer, woman, cuando cae un niño when a baby has en el vientre, in the womb, usted sabía que la madre, you know, the mother está exponiendo su vida. Porque tanto en la hora del parto, at the moment of birth, una mujer puede morir. A woman can die. Pero ella no le importa. But that doesn't faze her. Porque es una vida que lleva. That's life she's bringing. Inmediatamente cayó en ese vientre. No sooner she's pregnant. Ella puso su corazón para amarla. She set her heart to love that life. Para amar esa criatura. To love that baby. Entonces, ¿cómo va a ser? So how does it then? Que si tú tratas mal a la que te parió. If you disrespect the one that birthed you. Que si tú tratas mal a esa mujer que dejó su vida para darte vida. The one who gave her life esa sangre for you. Que corre. That blood. Carne de su carne. Flesh of her flesh. Sangre de su sangre. Blood of her blood. Y tú la tratas como una basura. Treat her like trash. Oye, jovencita. Listen, young girl. Corre por tu vida. Run for your life. Porque así te tratará he la will patada. Treat you as well. ¿Por qué? Why? Porque cuando un hombre when a man ama a la mamá loves his mother dice yo también tengo que amar he'll say I also have to love y respetar and respect a la futura madre de mis hijos the future mother of my kids. Sí que yo estoy enamorado de ti pero tengo 5 años que no hablo con mi mamá. I'm in love with you but it's been 5 years since I spoke to corre my mom. Ese tipo. That dude run from him. Que así mismito te va a tratar a ti. That's how he will treat you as well. Que yo estoy enemigo de mi mamá. I'm enemies with my mom. Córrele esa tipa. Run from that girl. Que así mismo te va a tratar a ti. That's how she's going to treat you. Pero cuando tú ves que un hijo when you see a child que respeta who respects se somete and is submitted a la voz de la autoridad de la casa to the voice of authority at home así mismo será como esposo. They should also be that way as a husband. Porque cuando te sometes a tus when padres you submit to your parents, te estás sometiendo a Dios. You're submitting to God.
Y voy ahora con las esposas. Now let's go for the wives. Y tengo que terminar porque voy a llevar a mi suegra linda a comer. I gotta finish so I can take my mother-in-law to eat. Mujeres. Women. Que yo amo a Dios. Well, I love God. Y Rambo saca la basura. And you speak all kinds of tongues. Y en vez de ser esposa, ya se creen que son madre. Instead of being a wife, you only think you're a mother. Y que compraron un esclavo, un muchacho. And you think you purchased a slave. Y lo quieren tratar con una falta de respeto como ya tratarían a sus hijos. Treat your husband like you treat your kids. Y quieren que el hombre, tú tienes que hacer, y tú tienes, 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 y tú tienes. You got to do this. Mire, usted no tiene que nada. Coge ese dedito y doble. Take that finger and twist it inside, woman. Y dígale, yo no soy hijo tuyo. Say, I'm not your son. Yo soy hijo de Dios. I'm a child y soy tu esposo, of God. Cabeza de esta casa. I'm the husband, the head of this Porque household. Yo me someto a Dios y usted se I submit somete a mí. To God and you submit to me. Pero la mujer y ahora. The women today. Hay que hacer lo que ellas digan en la casa. She wants to have the dominion of the home. Hay que hacer lo que ellas digan en la casa. It's what she says that must be done. Llega temprano para que saque la basura. Show up early to take out the garbage. Hay losa en el fregadero, ponte a fregarla. Dishes that dirty, you need to wash those. Yo estoy cansada y te estaba esperando a ti para que le cambie el pamper al muchacho. I'm tired, you gotta change a baby's diaper. Y el hombre trabajando 9 horas y usted limándose las uñas. And you filing your nails at home. No se vayan, que hay regalito. Y di que la que más habla lengua. And you speak the most tongues in church. Y la que más bonito habla. And you speak the most beautiful y creen words. Que compraron un esclavo. And you think you got a slave for a husband. Usted sabe que yo, you know, personally, como mujer, as a woman, yo respeto el descanso de mi esposo. I respect my husband's time of rest. Porque si él llegó cansado, if he came tired, yo tengo que preparar el ambiente para que él pueda descansar. I gotta set a space for him to rest. Pero hay mujeres que aquí ya cuando el hombre some llega cayéndose del sueño, the man's tired, comienzan a tirar olla, they wanna cast, throw a pots romper around, puerta, slam doors, para que el hombre no pueda dormir. So this man won't rest. Porque ella lo que quería que el hombre fuera a lavar laundry. She wanted this man to go do laundry. Que el hombre fuera. Claro, un matrimonio puede ir a lavar juntos. Yeah, a couple can do laundry together. Pero hermana, si tu esposo está cansado. But if brother's tired. Y a veces hay cualquier conversación y dice, cállate. And in a conversation you say, shut up. Ay, pero cuando yo, mire que no la coja yo diciéndole a su esposo que se calle. Telling your husband to be quiet. Porque yo ni a Russo le digo cállate. Not even to my grandson do I say be quiet. Y que ella ya sabe para dónde viene, para dónde su suegra. She knows she's running to her mother-in-law. Yo ni a Russo le digo, cállate, muchacho. I don't even tell Russo, shut up, boy. Yo le digo, papi, págalo. Y las mujeres ahora, delante de la familia. Today, women in front of the family. O en reuniones pastorales. Or even when they meet with us at the pastor's office. Le dicen al esposo, cállate la boca. They tell the husband, shut up your mouth. Shut the y dice que está lleno del Espíritu. And you claim to be full of the Spirit. Y del temor de Dios. And the fear of God. Y no respeta a su esposo. But you don't respect your husband. Usted sabe que yo era una gallina. I used to be like a y Dios chicken. Me dijo a mí, and God said to me, hay una línea, there's a line que tú no puedes cruzar. You can't cross. Por eso muchos se sorprenden que yo le digo pastor. Many are surprised I call ¿sabe pastor. ¿Sabe por qué yo le digo pastor? Porque you know Dios me puso esa línea. God set me on me that dijo, path. En tu casa él es tu esposo, home, pero en la calle él es tu pastor. At home he's your husband. Y on eso the street me ayuda pastor, a mí. Which that helps me. A que a veces yo quiero levantar el dedito. When I want to raise that finger y decirle, te lo dije. Tell them I told you. Y yo creo, I believe que cuando nosotros ponemos a Dios en nuestras guerras, when you bring God into your wars, hay mujeres que tienen guerra santa con sus maridos. There are people who have a holy war with the husband. Y yo le di dos claves. I gave them two keys. Ora y calla. Pray and be quiet. Fue lo que Dios me enseñó. That's what God taught me.
Antes cuando yo venía, Señor, que Giovanni no me quiere dar ni para las uñas. Complaining to God because he didn't get money. Que no paga los bills de la casa. He don't pay the bills. Que se cree que es un chulo que yo lo voy a mantener. He thinks I'm gonna maintain him. Like I'm a sugar. Like I'm his sugar mama. Ese era yo. That was me. Pero cuando yo aprendí. But when I realized, Señor, por tu palabra, Lord, at your word, Él es el sustento de la casa. He's the sustain of this house. Yo soy su esposa. I'm his wife. Su ayuda idónea. His equal helper. Dejará el hombre al padre y a la madre. He shall leave mother and father. Se unirá a su mujer y serán una sola carne. Be one flesh. Nadie puede estar en medio nuestro. Nobody can be in the middle ni of hijos. Us. No sons. Ni perros. No dogs. Ni gatos. No cats. Ni nadie. No one. Porque tú nos uniste. You joined us. Para ministerio. Unto ministry. Y aprendí I learned a pelear mis guerras to wage my wars de rodillas on my knees. Y la mayoría de parejas most couples que se han divorciado who end up in divorce en esta congregación from this church fue porque la mujer it was the woman se cansó who got tired y no quiso guerrear and didn't want to wage del war modo correcto the right way. O el hombre hizo lo mismo or man did the same quisieron thing. Pelear con sus propias fuerzas they want to fight on their own y con sus propias palabras with their words para lastimar y desgarrar el corazón. To shred the heart. Pero cuando tú le tienes temor a Dios, it is when you fear tú sabes the Lord. Quién él pelea por ti. You know who fights for you. Y ahora me voy con esos hombres. Now let's go to the men. Mi madre está primera que tú. My mother comes before you. Mi madre es sagrada. My mother is sacred. ¿Cómo? Sí, tu madre really, really. Es tu madre, yes. Pero no está primera que tu esposa. She is your mother, but porque she's not no está de acuerdo a la palabra. It's not biblical. Y si tú estás lleno del Espíritu, if you're full of the Spirit, y si tú eres un hombre que le teme a Dios, man who fears God, ella está en el primer lugar. She's in the first ella place. Está para que tú la cuides, you're here to protect para her, que tú la abraces, and embrace her, para que tú la protejas. No hay hijo. No hay perro, no hay gato, no hay padre, no hay madre, no hay hermano, no hay sobrino, no hay tío. There's no one que pueda estar who can stand primero que ella. Before your wife. Solamente uno. There's only one. Jehová de los ejércitos. The Lord of hosts. Ay, no, no te metas con mi madre. Don't mess with my mother. Que mi madre es sagrada. She is sacred. Con mi hijo. My son. Tú te vas a meter con mi hijo. You're gonna mess with my son. Y tú eres un hombre de Dios. And you're a man of God. Pero tú no estás cumpliendo. You're not fulfilling sus estatutos. God's mandates. Establecido en la palabra. Established in the word. Porque no hay temor. You have no fear. Pero cómo va a ser? How can it be? Que si yo necesito pan en mi casa. If I need bread at home. Tú vas a sacar del pan de mi casa. You're gonna take the bread out of my home. Para llevarlo a otra casa. To take it to another home. Si yo tengo frío. If I'm cold. Y tengo cinco maderas de leña en la fogata. And I had five pieces of wood for the fireplace. Si yo saco mi leña. If I take my wood out para calentar otra casa, to heat up another home, van a estar frías las dos casas. Both houses are going to be cold. Quiere decir, which says to me que tu esposa, that your wife, tu casa, your house, está primero que cualquier familia. Is before any other relative. Por eso hoy, today, los matrimonios marriages se están destruyendo. Are being destroyed. Porque la mujer comenzó a almacenar. The woman began to store up disgusto en el corazón. Frustration in the heart. Y llegó a un extremo. And it reached a limit que ni por la Biblia entienden. That not even through the Bible they comprehend. Por la Biblia explicándotelo. You explain through the Bible. No entiendes. They don't understand que ella es tu ayuda idónea. She's your equal helper. Que tú tienes que cuidarla como un vaso frágil. You must care for her as a fragile. Que tú tienes que amarla y protegerla. Love her, protect her. Usted sabe que cuando Giovanni y yo comenzamos en Cristo y nos casamos. When Giovanni and I started became Christians. Yo le decía a Giovanni, dame para ir a arreglarme las uñas. I told him, give me money to get my nails done. Yo no tengo. I got no money.
Pero el muchacho que nos ganó para Cristo, and the dude who led us to Christ, él le tenía una casa que en ese tiempo pagaba 26,000 pesos. He used to pay the rent for this other guy. Lo mantenía de todo. And he provided for him. Todo lo que él quería se lo mandaba. Whatever he wanted, he sent it to him. Y yo un día en la Biblia, one day as I read through scripture, agarré dos profetas. I took the prophet. Y cuando él llegaba del trabajo, when he came from work, yo lo esperaba con un estudio bíblico. I had a Bible study waiting for him. Porque el hombre había dejado los vicios. See, he stopped the addictions. Pero le faltaba el corazón. But the heart was still lacking. Y era tanto, it was such a degree, que yo quería que él entendiera por la palabra. I wanted him to understand through scripture. Que estaba primero todo el mundo. That everybody else was first. Hasta el perro estaba primero. Even que yo. The dog was ahead of me. Y yo de último. And I was last. Sí, porque la gente no sabe. People don't know. Hoy ve este matrimonio. They see this marriage. Pero no sabe. They don't know. El proceso que nosotros vivimos. The process we've been through. Y yo lo esperaba con los profetas. I used to wait for him with the prophets. Cuando él llegaba del trabajo malhumorado. When he came upset from work. Y cuando él abría esa puerta. When he opened that door. Que le veía la cara a esos muchachos. He saw the guys' faces. Ya vienes tú a esperarme con tu papá y tu mamá para que me den una pena. So here you are waiting with your mother and father to scold me. Porque él no quería ser confrontado. He didn't want to be confronted. Y yo un día dije, and one day I said, está bien, Señor. All right, Lord. Si él no lo entiende, if he don't understand it, yo me voy. I'm going to leave. Y el Señor me dijo, antes de irte, and the Lord said, before you leave, cítalo a un lugar. Take him on a date. Porque estaba decidida a irme y dejarlo en la casa. I was ready to leave him. En una casa que era mía, pero yo lo iba a dejar. In a house that I lived at. It was my property. Y lo cité a un café. And I made a date for coffee. Y le dije, he tratado. I said, I've tried. He luchado. I've struggled. En oración. Prayer. Te he llevado personas por la palabra. I brought people through the scripture. Y tú no lo entiendes. You don't get it. Yo quiero el divorcio. I want divorce. Quiero la separación. I want separation. Porque si yo vine a Cristo, if I came to Christ, yo quiero un hombre que me ame. I want a man to love me. Que me proteja. Protect me. Y me ponga en primer lugar. And place me in first. Como dice la palabra. As scripture teaches. Yo no quiero estar echando demonios fuera. I want to be casting out devils. Y estar contrarrestado con la palabra. And then be confronted with the word. Y él lo entendió. He understood. Y comenzamos a trabajar en nuestras áreas. We began to work in those areas. Porque yo también tenía áreas malas. I had issues as well. Como la área de someterme. Like submission. En cuestión de la finanza. In terms of finances. Porque yo era una madre soltera. I was a single mother. Que era independiente con mi dinero. Independent with my money. Yo hacía con mi dinero lo que yo quería. I did with my money what porque I wanted. Porque yo decía, yo soy que me lo gano. I said, I earn it. Y cuando él comprende por la palabra. When he understands the scripture. Y yo compraba algo y no le decía. I bought something and I told him. Venía la situación. Then a situation y yo arose. Le decía, pero ¿por qué tú te pones guapo? I said, why you get upset? No es con tu dinero. It ain't your money. Es con mi dinero. It's my money. Porque tú quieres you want que el hombre te trate the man to treat you y te ame como brazo frágil. Love you as a pero no te quieres someter. But you don't want to submit al acuerdo. To the accord, the agreement. Entonces encontré por la palabra. And I found in scripture, donde Dios mismo me habló, God himself spoke, que no pueden andar dos juntos, two cannot walk together, si no se ponen de acuerdo, unless they are in agreement. Y cuando Dios nos llamó, when God called us, y nos ungió, and anointed us, como pastores, as pastors, con dos años de convertido, with just 2 years as believers, llegamos a la casa, we got home, nos agarramos de la mano, we held hands, y dijimos, and we said, todo lo que esté en nosotros, whatever is in us, que no vaya de acuerdo, that does not align, que sea un estorbo, that is an obstacle, para tener un pastorado sano, to have a healthy ministry, para poder ministrar, and to minister, y tener autoridad, and have authority, sobre lo que ministramos, over what we minister, Señor, llévalo, take it away, desráigalo, uproot it, Lord, de nuestras vidas, from our lives. Y quiero decirte, I'll tell you que now, somos dos almas diferentes, we're two different souls. Hay uno que dicen como colérico. One is choleric, que es acelerado, accelerated, y otro es más lento. Others, one is slower. Pero aún con nuestra forma diferente, even with our different ways, tratamos de estar en un acuerdo. We try to be in agreement.
The beginning of wisdom es el temor a Jehová. Is the fear of the Lord. Los insensatos desprecian la sabiduría. Wise, foolish reject wisdom y la enseñanza. And teaching. El temor de Dios, the fear of the Lord, nos desconcierta. It disconcerts us. Pues preferimos hablar de amor. We prefer to speak about love y no de temor. And not fear. Pero cuando yo amo a alguien, when I love someone, yo sé lo que esa persona le agrada. I know what they like. Y lo que le desagrada. And dislike. Yo sé lo que a mi esposo le gusta. I know what my husband's like. Y lo que a él no le gusta. And what he dislikes. Y si yo hago lo que a él no le gusta, if I do what he dislikes, voy a ocasionar en él un disgusto. I would provoke a frustration in him. Entonces imagínese Dios. Now what about God? Pastora, ¿cómo yo sé lo que a Dios no le gusta? How can I know what God dislikes? A través de su palabra. Through scripture. A través de la intimidad. Intimacy. A través del tiempo de comunión con él. Time in communion with God. Usted puede saber lo que a Dios le disgusta y lo que le gusta. You can know what God hates and likes. ¿Cuántos quieren hacer el corazón de Dios alegre? Would you like to make God's heart glad? ¿Cuántos quieren bendecir a Dios con su vida? Would you like to bless God? ¿Cuántos with quieren life? Caminar en obediencia? Who wants to walk in obedience? Bajo el temor de Dios. Under the fear of the para Lord. Que todo sea prosperado. That all will prosper. Para que todo sea levantado. All will be lifted up. Pero ¿cómo va a ser? How can it be? Que yo temo a Dios. I fear God. Que yo amo a Dios. I love God. Y aborrezco a mi hermano. And hate my brother. Yo amo tanto a Dios. I love God so much. Saludo a los que me aman. At least greet them. Amo a los que me aman. I love those who love me. Así es fácil. And I talk to those who talk y estas to me. Mujeres, and these women, Shifra y Pua. Shifra and Pua. Ellas no agradaron a Faraón. They weren't trying to please Pharaoh. No le importó exponer su propia vida. They didn't care to endanger their own y todavía lives. Jesús no había dicho. And Christ has not even said. Que todo aquel que quiera salvar su vida. If you want to save your life. Que huya por salvar su vida. Then flee. La perderá. And you would lose it. Y todo aquel que la pierda por causa de él, lose your life for me, la salvará. You will save it. Estas mujeres estaban claras. These women were clear que si ellas perdían su vida that if they lost their a causa lives, del temor y la obediencia a Dios, because of the fear of the Lord, ellas no la iban a perder. They weren't going to lose ellas it. Ellas la iban a salvar. They were going to save ven it. Aquí enfrente, ponte sobre tus pies. Stand, come to the altar. Pastor Giovanni, venga acá. Vamos a pedirle a Dios la sabiduría. Let's ask God for wisdom. Esa sabiduría que viene. That wisdom that comes. A través del temor a Dios. Through the fear of the Lord. Vamos a convertirnos en madres. Let's become mothers. Temerosas del amor de Dios. Who fear God's love. Temerosa de Dios. Who fear the Lord. Amar a Dios. Who love the Lord. Enfocarnos en él. Who focus on en him. En agradarle a él. Please in the Lord. Cuando le tememos a Dios. When we fear the Lord. Cuando obedecemos a Dios, and obey the Lord. Toda nuestra casa our home será prosperada shall prosper y será bendecida. And be blessed. La sabiduría wisdom es la capacidad is the ability de ver las cosas to see things de la perspectiva de Dios. From God's perspective. Una sabiduría espiritual spiritual wisdom es la que Salomón se refería. That Solomon spoke esa about sabiduría that wisdom que lleva fruto con sí. Bears fruit. Esa sabiduría that wisdom que genera generates un buen comportamiento en nosotros. Good behavior in us. El temor a Dios the fear of the Lord me capacita y te capacita equips us, you and para I, usar el conocimiento to use knowledge, la inteligencia intelligence, es decir in other words, que es provechoso it is gainful, para lo que edifica for what builds you para up, lo que conviene for what is useful, y para el bien and for good. ¿Dónde está el pastor Giovanni? Que suba aquí. Gracias, Señor. Y quiero decirte qué es el temor what is the fear de Dios of God? El temor de Dios nos the inspira fear of the Lord nos inspira. Inspires us. Aquí hay una diferencia. And there's a difference. En temer a Dios. When you fear God. Y el temor de Dios. And the fear of the Lord. Porque el temor de Dios. The fear of the Lord. Es el temor reverente.
pasé con ese verso en mi cabeza. Engañosa es la gracia. Grace is deceitful. Y vana la hermosura. Vain is beauty. La mujer que le teme a Jehová. But the woman that fears the Lord. Esa será alabada. She shall be praised. Esa será exaltada. She will be exalted. Esa será honrada. She'll be honored. La mujer que le teme a Jehová. The woman who fears the Lord. No quieras destruir tu hogar. Don't try to destroy por your falta home de temor a Dios. Because you don't fear no quieras God pelear la guerra en tu carne. Don't fight in the flesh. No quieras pelear la guerra con un celo carnal, animal y terrenal. Pelea tu casa fight your home con la sabiduría de Dios. God's wisdom. Ven, pastor. Dios te bendiga, soy la pastora Sondi Ramírez y quiero invitarte a que seas parte de nuestro ministerio, que vayas a nuestro canal de YouTube, Mujeres Espada, te suscribas y le dé a la campanita para que te lleguen todas las notificaciones de todo nuestro contenido. También quiero invitarte a que seas parte de nosotros a través de tu colaboración. Haciéndote colaborador nuestro, podemos juntos evangelizar todas las naciones de la tierra. Cuando tú te haces colaborador, recibes una programación diferente, recibes enseñanza, ministración, educación y todo lo que ofrecemos en nuestras clases de colaboradores. Así que sé parte de nosotros. Nosotros necesitamos tu aportación, necesitamos tu ayuda para poder seguir llevando el mensaje y la palabra de Dios a todos los confines de la tierra. Recuerda suscribirte en nuestro canal de YouTube, Mujeres Espada. Le das a la campanita y ahí te llegarán todas las notificaciones. Con tu colaboración como colaborador, nos ayuda a evangelizar, a hacer campañas y a ir por todo el mundo llevando el evangelio, como dijo Jesús. Vayan por toda la tierra y séanme testigos. Tú y yo seremos testigos con tu aporte de colaboración. Dios te bendiga.